Imbaon ti Diyos ti may sa tao nga agnagan iti Juan. Immay amang paneknek kadagiti tattao may papan iti silaw. Tapno mamati dagiti amin ang makangeg ken kuana. Saan nga iso amis mo ti silaw ngem immay tapno paneknekan na ti maipapan iti silaw. Daytoy ti pudno a silaw. Ti silaw nga umay ditoy lubong amang lawag kadagiti amin at tattao. Daytoy ti pamaneknek ni Juan kadagiti papadi ken Levita nga imbaon dagiti Hudyo nga adda ijay Jerusalem nga agsaludsod ken kuana. Si asino ka? Saan ang naglibak ni Juan? Saan asyak ti Kristo impudno na? Si asino ka nga rod sinaludsod damanen? Si kakadi ni Elias? Saan asyak insongbat ni Juan? Si kakadi ti propeta kinunada? Saan insongbat na? Ibagam nga rod no si asino ka kinunada? Masapol nga da isongbat mi kadagiti nang ibaon kada kami. Anya ti maisaom maipapanken ka. Insongbat ni Juan, ti impadto ni propeta Isayas. Siyak titimag ti maysa nga agpukpok kaw itilet ang. Palintegan nyo ti dalan apag naan ti Apo. Adda sumagmamano nga naibaon ang naggapo kadagiti Pariseyo. Sinaludsod da ken Juan. No saan asika ti Kristo wenno ni Elias, wenno ti propeta. Apay nga rod amamumbunyag ka. Mamunyagak iti danom insongbat ni Juan. Ngem nakipulapol kada kayo ti maysa adiyo am mo. Sumarsaruno kanyak. Ngem jakpay maikari amangukas iti kordon ti sapatos na. Napasamak amin dagitoy ijay Betania iti ballasyo ti karayan Jordan a pamumbunyagan ni Juan. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Idi Biyernes na nagpa periodic maintenance di jay lugan nga maysa na jay San Fernando y Toyota. Ket idi naala di guard jay number ti lugan nya naganan renisib da di jay may counter number 5 nga mang check no anya ti sitwasyon di jay lugan di agagur urayak ijeli nya taado nga tugtugaw kunana Father may kadtoy nga grupang utak mo tapay amunak kunak ka apay amunak sir kunana ka impakita na di cellphone na di jay page ko di jay page ti Father Rufo Abaya agboy-boy ak iti ay nya follower nak apo kunana liker follower nak kunana agboy-boya kano kada break na iso kano ti boy-boya na ay ka nagsaya aten ko na tartarigagayan mi ti umay makimisa jay Sibilya apong kinibakit ko ta taga bawang da kano ngam di mi pay mawayaan ko na ay ka nagsaya aten sir iso na nga sa asistar kanyak kaya idi agbayad kam manen nakapila kam di pagbayadan ti may iso mo lang ti mapan mangi ko di pagbayadan nakabaybayag mo di counter piman tadan sa mo nangikas tilugan na nga 2 million sagsasanga gasot sa mo di bilbilangan na di ay ka maurasan na sirsiripak ay apo ka agkalyon sa ti iman na dati para bilbila matuukan na uray siyak mabisina kon di ko dagasawa nga nakapila mo agtungtungtong day di ko ako nanakan di lalaki day sa Father Rufo day ta Wan isaw imay da nagmano ka nakasyort pa anak mo ay apo nasaya at nakita da ka taga ano kayo aringgay apaya nga mamudak agbuybo ay so mamarites kay nga rudmag ko na akon makabali sa nalipatan mga dinamag tinagandan ngawan ay adama kamam mo dahil ti Ebanghelyo tayo nagmayat datoy ko na ni San Juan sinaludsod da amoy ti mission ni Juan to prepare the way of the Lord. Imay nang iwaragawagan palintagan nyo ti dalan kunanan agbabawi kayo. Kaya di sa ludsuden da si kakaditi Kristo haan. Si kati propeta haan kunalatan ni Juan. Apay ang mamunbunyag ka mamunyagak ti danum kunana. Ngem adda sumaruno kanyak natantanok nga adayo ngem syak pay maikari nga mangwarwar ti kordon ti sapatos na kapulpulapulyo ngem diyo ammo kunana di nya.
Kapulpulapulyo ngem diyo am-ammo. Dayet imbaga ni San Juan, mamunyagak ti danom isuna, tinto ibunyag na kada kayo. Kapulpulapulyo ngem diyo ammo. Kapampanunutek met. No nga tano, adda ni Apo Isus tatta nga, awant information tayo handa nga ibagbaga di ubing tayo nga ni Jesus, anak ni Maria, ijay, Jerusalem, na iyanak di kulloong, no awan di information tayo, taumay makikadkadwa mo ni Apo Isus kumakanya tayo akas tao, kapulpulapul na tayo, madlaw tayo nga tanga isuna ti Mesyas, ammo tayo nga tanga isuna ti umay mangisalakan ti lubong. Sigurado siyempre nadadala ko mga agbis-bisikleta, nakakurong-kurong, pasaray mo ag cellphone no iso-uso, diya mo ag-reels mo ni Apo Esos no iso-uso. Ngam na sigurado, kapulpulapul tayo, baka awan makadlaw nga isuna. Kasla, hindi pa nawon namot, adala diya, pasaray agsarita di templo, denial jari nadahan damari na nga iso ni Apo Esos. Kano kitaan tayo, tibiyag tayo kakabsat. Kasa no ti panakari natay ti adda ni Apo Jesus. Na ti may kadwa nga maibasa nagmayat. Anya ti kunana. Naisubyan tayo di umuna. Anya ti kunana ti umuna. Ni libro ni Propeta Isayas. Imbaga na ti bilag ti Diyos gapota natagtagabo da. Naababak da ti manotawan. Tawtawan. Naparparigat da, ti panunot da nga umay amang isalakan, ripuugan na amin akalaban, agbalay gida nga agbalay ti ili ti Israel, dayje ti pampan ti mindset da nga panangabak ti Diyos. Dayje ti mindset da nga ibagbagada, abilag ti Diyos. Iti may kadwa nga maibasa ko na ni San Pablo kada, umuna surat ni San Pablo kada iti tagatisan ulonika, anyo ti kunana, agragsak kayo, kanayon kuma asiraragsak kayo. Agkararag kayo iti amin a tiyempo. Namirisin nyo da yung sentence na, agkararag kayo iti amin a tiyempo. Kung nakadya nagkasar, impalagip ko kadagad nagkasar di kalman. Agtin na kunay kayo, sakit ken salunat, rigat ken namay, ragsak ken, liday, nya, kakunana ni Apo ni San Pablo, agkararag kayo iti amin a tiyempo. Ti magamin tendency, amoy ti tendency tayo nga tattao, agkararag ka, anya ti kararag tayo, Apo, awang ko mati agsaksakit. Apo, mapaagan ko makarwar ko di anak ko. Apo, agbalaygi ko Apo, makaabroad ko nilakay, wano ni bakit ko. Naglaka nga ibaga di jay positive akararagaan. Nagkararag tayo. Positive. No mabalbalin, di jay pagsayaatan tayo amin. Kanagmayat talaga, resin numot Apo, isalakan na kamkuma, ada pa di kararag ti managing bubukod nga kunada nga, Apo, anya na ganan, paraburam, dagiti paraburam, ngamsyak kadi, at ipang pangrunam, managing bubukod mo dayay. Yeah, kunana. Ngam dati kunana, agkararag kayo ti amin a tiyempo. Taapaya, adda ni Apo Diyos kanya tayo, even in our sickness, idtasaki mo, maipari na ti kaadda ni Apo Diyos. Idta frustrations mo, dagiti gundaway nga kaslahaanan nga mapapatgan di jay dawat mo, idta nga mari na tayo no daduman ni Apo Diyos. Kadagitay problema tayo nga kaslahan nga masulsulbar. No daduma itid na, tapno mari na tayo nga adda ti Diyos amang isalakan kada tayo. Dahil ngay may sala nga tonglabon, amoyo ti sao nga tonglab. Amoyo ti tonglab. In English, tonglabtang. Anya tunglab dayte kay no dayte ko naglangoy ka ammo nga ammo ti aglanguyan amo yun ang isalakan nak namintlo ka nang isalakan ti dandan ni Malmos. Ngadto dagiti agbasbasa GSBI. Adda kam GSBI di St. Benedict Institute. Napang kami nagpikik na nagouting dito San Esteban. Nomnomo mata naglugang kam ti racket nagadwa kami lalaki babae may sa nga pinger ti racket amo yu ti racket. Hana nga dito racket nga mapan nga boom kunana hana dito racket nga paglangoyan ay ba pagluganan tayo
Kagaputan na ubon-ubon nga kawayan, nagtutugaw mo dagiti taga SBI ijay igid na, ay napasikat ak mo taga ubogak, nagbatayak di igid saak, nagtambling ti patalikod, si morot mga naipalub data nga raket na kaluban ti dadduma. Pagpagat kasta ti danom di da pay lakuna. Di may sa nga ka-eskwela ka pagpagat kasta danom ka babae pay mat. Maudin nga ang ito. Kanagado di ipaigid ko kada ko. Hindi nya naganan. Maudin nga ang ito. Naibansag ko iya raket ka rimwar sa amin nga danom agraman mata kada agong kada kuana ka siyempre bye-bye ka nagapgad. Halay nakadadon ta aramidan da no nya dagita aramida bitugen da tabukot kada di mi pay mo laamot ti mouth to mouth resuscitation idi ta napintas pay mo di siyak kuma o di nakagundawayak kuma. Kadiya nga itonglab nga daytay agtonglab kan nga daytay maudi nga anges mon nga tila maibagamon ka apo diyan yan kararagan nga maudin no daduma kasi ti biag tayo. Daytay nini, itid na, aging gana nga, sakit mo, daytay dandani, maudi nga tong lab mo. Tapno, adda di kararag mo nga napudno nga, apo, kaasyan nak. Apo, tulungan nak. Isungarod nga, iji pakarigatan tayo, no daduma, iji nga mariin na tayo, ti panangayat ni Apo Diyos, no daduma kanya tayo. Taapaya, no naragsak tayo, di tayo maamam mo ni Apo Diyos. Nakaawat ka bonus hanggang nakimisa kita Hindi na ibos mo takas lalim mabas akimating kaman makimisan apo ikanak mampay gunggunam. Ano daduma ngamin? No daytay maitid na mo joy paggan na di kararag tayo no daduma ipesto na tayo tinasaya at nga trabaho itid na dagiti kasapulan tayo no daduma kemalipatan tayo mat. Sa tayo agpabasol king kuana no agnangabit manen. Iso nga ni Apo Diyos nakakabsat, agkararag kayo kunana, iti amin aka kasasaad. No, dadawatem, agyamang ka, no dahiti marigrigatang kan, tay maudi atong labmon. Masapol nga agkararag ka. Kaysa tata kajak pa unay agtentenisan, na hiligak mo ti tenis, tatati pa niya na ganan, pagkabkabawa kon kabisbisikletan. Yung bisikleta ka may sana piyata may sakad ta awan ti kamarites mo tano tennis ka dapay la chismis na. May mayat di bisikleta ta makamu ka biag mo ta may san. Bisikleta na nagmayat idtuyan kung kunak dayay senaryo nga data taltalon nga nagmayat nagadok kan naway. Kinagmayat jeri nana daytoy ati grasya ni Apo Dios ngem ayan na nga ta ni Apo Dios idtoy adda limabas abagon nagobertik ayan ti imbahada brang kuno ko opo itaem kinigtot nak pay ni Apo Dios ayan na nga ta ni Apo Dios idtoy kunak ka adda limabas abagon na dandaninak na saplid ka dandani awanen so di maudi ngay nga daytoy surrender kan nga awan apulos tilaban mong ka kamangem ni Apo Diosen. Iso nga uri, iji problema tayo, iji frustration tayo, iji rigat tayo, kadagitehan nga masulsul bara problema tayo, no daduma, makilanglangan ni Apo Diyos kanya tayo. Haan tayo lamadlaw. Makipulpulapul kada tayo, kunana ti Ebanghelyo. Ngam no daduma, di tayo mapanpansin. No smooth sailing, di biyag mo, no nagmayat di biyag mo, no daduma, apaya apo hang kami mga agbasbasol. Agtudtudyo kami mat. Awam mat agar aramid ti madikada kami. Apa yang ada kampay laeng ti ikan na panubok. No daddo mga rod ka lumaglag andi kararag mo. No awam mat ti ited na nga pangkigtot kanya mo. Kuno dahi ited na kanya nga dahi agsurrender kan ta maabak kan. Makilanglangan lata ay ayatin na kalata ni adalata talikudam ni Apo Diyos. Kuno daddo makamalipatan tayo mo ngamin. Kitata ramrambakan tayo, anya daytoy nagado nga rambarambakan tayo ti arkidiocese tayo kada pagilian tayo jubilee kung kuna tayo ngam anya ti kadakkelan a jubilee. Anya ti kadakkelan nga panagrambak, daytoy rambakan tayo agsagsagana tayo. Opat a Domingo ti Adbiento, 9 days novena, anya ti rambakan tayo ti pannakayanak. The greatest jubilee ever Isuna ti kadakkelan nga jubileo apaya lubong na ilumlum ti basol awan namnaman nga umangat.
Tila nam na maunad dagiti tattao kagubatan na ti ararin tapno agbalay gingam hanga iso ti panangabak. Na ilumlum tayo nga ti basol na isina ti relasyon tayo kini Apo Diyos. The greatest jubilee happened more than 2,000 years ago. Anya dijay ti panakaipas ngay na. Iso dayto iyo umay na rambakan tayo manan. Nagado nga pagrambak tayo, Christmas tree, Christmas light, adamo Christmas tree ti ansisit anya Christmas village ti ansisit ita sango in kayto kitaan data nagbabatitan. Contest kanupay daya ja mo pa sino mangabak pa itan. Karambak tay dagi jay, ngam ti ibagbagana the greatest jubilee, di pan nakaipas ngay na itanok tayo. Makilanglanganan kada tayo, makipulpulapulan. Ito'y nasanton amisa, makipulapol, awaten tayo pa yan. Ngam no dagduma, no sa bali di pukos tayo, no marigrigatan tayo, haantay mari na, ang makipulpulapol ni Apo Diyos kada tayo. Ure at kumkumunyon ka, no di jay rinam ka hamo madalusan, hamo maklir, di jay pamatim, hamo mariri na nga da ni Apo Diyos king ka. Kas pangarigang kuma, madadagiti tattao, tayo no daduma, nabanbanog tayo. Apa yang nabanbanog kan? At damot kwartam, ham mga problema ti kanam. At damot nasayaat nga pagturugam, at damot nasayaat nga lugan mo. Ngam apay di jeri na kanabanbanog. Apay no daduma kakasla na umuma. At dagiti agtrab-trabaho, nagbalinan nga rutinary, ididamdamo ka, nagragsak mga agtrab-trabaho, tatan tila pampanunutin nan, agretairak kuman. Nauman, nabanugan. Apaya nga mabanbanog ti tao no daduma, uray no pari naan na ka ni Apo Diyos nabanugan. Apaya no daduma, ngamin, umuna, no hamon mari na ni Apo Diyos ita trabahom kasla awan bunga na dayjay trabahom mabannog kan maumakan say-saya atom ti agtrabaho dagiti katrabaho nga kaslala handa mo saya aten agsit-sitik dapay kasla dala na ragragsak frustration makabannog ipapapatim. Dagiti kuma membro ti kameng ti pamilya tayo, nanang wano tatang, adada ti abroad. Dala, di da pa'y mangan. Kontrolen da pa'y kanenda, tadala maipaw itda. Apo dagiti anak da, di da maagbasa. Alamat, ginabatid to'y mat, kunamla no don wano don niya. Alay, nagakakaasi. Sa dala malagip nga kumusta, no kinsinas kin katapusan. Ti allowance mine. Di na pala na awawat, apo unat di buok nan, tingig pa'y nga magnan. Kung nanay, kaya agtrabaho piman, agkalkal yung nga maululaw, tibisin kada di pa'y makaina na, frustration na banugan. Uri magkanya tayo. Uri pa di mo't Gaso mo tapadi ka mo, ipapatim tag trabaho, itid mo amin tabagim, itiram ta isem mga oray langat at no, rumagsak laang. In the end, ti masabat mo kasla ampungan na kami suod. Di ka pala makapudpud no. Awan to pay laang. Isuti ko namin ka, reshuffle kuman. Nanouma kay kanyak, karkaro ak maanda kanyo. Nakailaki din ko na amot Hana mo natangsit. Nga di dya, makabanog. Nangruna, no di dya trabaho tayo, haantayon nga ri na anti kaadda ni Apo Jesus, no haantay nga palubusan dagi jay, makabanog. Narigat. Anya ti tendency na di jay. Bagyan tayo di trabaho tayo, personalan. Agtrab-trabaho kan para promotion, agtrab-trabaho kan tamapalakpakan, agtrab-trabaho kan tamaitanok No awan ng palakpakan niya mo, nanda ka-impromotan, frustrated ka, biyag mo, naggubat kayon. Iso nga di dyan no daduma, iso di dyan makabadnog. No haantay yung ang ammo ti agyaman, no haantay mariina ni Apo Jesus ti inaldaw, iso di dyan maumuma ang mabanbanog di dyan na tayo. Marigatan di jari na tayo.
Nadadag ito'y taga agbasbasa di St. Benedict Institute o may damot agkanta kanyayo, nagkantadan. Agbasbasa da jay suda dagiti idaldalan dagiti St. Benedict sisters, iti nagbasaan mi ti katikista idi kaumayda kung kuna ni Madrid tatay ka at least may naiwang kang kwan dito anya ti pangawag na dayayan pero ti pangalan oy sister hindi ako sila oo pero ikaw ay hindi pwedeng ilagay mo sa utak mo na ako yan apa yan in merit mo di bagi mo dumakkel ta ulom kaslakan to paliton amoyo palitaw nagkutong ang dakkel ti ulo na siyak dayjay da kami dayjay bagik dayjay madi, mabannog ka. No nalipatan danto nagan mon, di ka pa'y nagpakamatayan. Nalipatan dan niso di siya, makabannog no kasya. Nya pa'y dagiti pakabanbannogan ti tao nga marigrigatan no daduma. Ado dagiti bagi jes tayo. Ado dagiti awitan tayo nga makatultulong kada tayo. Haam mo mari na ni Apo Jesus nga adda kanyam nga adda uri kapulpulapol na ka ni Apo Jesus. Haam mo nga mari na no dadtal kita apal. Adu ti tao nga managapal. Amo yo ti sao nga apal? Haan? Nohan nyo nga amo managapal kay ngamin. Ada tay aja ko nada nga roden nga iti Pilipino bawal ang umasinso. Bakit? Magagalit yung kapitbahay mo, han? Agam mo tayo. Bawal ka no ti umasinso ti Pilipino apaya magalit di kapitbahay mo. Ado ti kasjay mga tao. Imbes nga makipagragsak no daytay adda achievement mo, agsak sakit tinakem na. Padasin nyo. Hindi adda dagiti managapal nga tao, no dayjay tinagyan kas ano nga umay ni Apo Jesus nga kapulpulapol mo, no tinagyan ti pusom ka dayta inggit, galit. Dagiti no or-ornong ti galit na. At dagiti tao nga hamo pa'y namimit, hangkay pa'y nagkadkadwa, hangkayo pa'y nga kwan, at dala makita na marururuden agkwan. Imula na di galit iji puso nan, kasla kagurgura na kang di kay pa'y nagkitkita. Kas ano nga umay ni Apo Jesus na tinagyan ita pusom kagalit, inggit. Ado na kita'y bagages tayo no daduma. Regret. Nagkamalikan, pakawanam tabagimon, balbalyam tawagas mon, ngam no daduma, decades ago, wano centuries ago nang ron tinapasama kan, sisisyom pa'y laji bagim, pagpabasulim pa'y laji may sa akamalim, aging gana tataropam kamali. Di ka pa'y makaisam nga nasayaat, di ka pa'y makapagragsak, agragsak kayo kung nanangaron apaya, agbabbabawi, pakawanin mo, agragsak ka. Kas ano nga umay ni Apo Jesus nga makipulapul king ka, no, dagito'y mati, nagyan na. Kas ano nga umay ni Apo Jesus nga kapulpulapul na ka, no, dagito'y mati sulat na. Tatagsagsagana tayo para iti Christmas. Agsagana tayo. Agragsak tayo. Tata nga Domingo, makita yung pink nga kandela, awamot nga minti, pink nga badok, pink kumapit ti color, option na kuma, pink kumamit. Joy, kunana di dyan, kaya ito basaan na nyo makita. Ragsak. Kagas ano nga makapagragsak ka, no, dagito tinagyan ti pusod tunggal maysa. Ulitin tayo haan nga ti ragsak, gapota, adda sa nikwam. Haan nga gapota ragsak, adda banglom. Nga nabanglo, uri ka banglom no, naangot mo ta kinarakaram, awam mo laeng. Uray baro talugam mo, kadabalay mo, no daan mo jay kay katatao, awan latahan nga umanay da kita. Tiragsak iso jay panang waknit. Isugarod nga, joy to the world. Di mat? The Lord has come. Litseng, litseng, litseng. Litseng kayo ka no.
No ang kamangtad kalit say, kung na nagadi ubing agkan-kanta. Diyo ito daw nga rudan apaya, ngamin simmang bayan, imay ni Apo Isusen, tikurang na kanya tayo dadtan, tikurang na kas ano ti panangawat, kas ano ti panang welcome, kas ano ti panangarakop king kuana, kas ano ti panakariinam nga makilanglangen king ka, makipulpulapul king ka. Kas ano ti panangrinam nga addalata kang kanayon oray iti problema, iti frustrations, kadagiti pakabanbannugan tayo, dagiti pakarigrigatan tayo, ragsak, namay, ginawa, salunat, kas ano nga panangrina tayo nga addalata ko man ni Apo Jesus kanya tayo. Di mo ti saludsod, kamaudyanan nakakabsat, no da kayo, nagasat ka, no maririnam nga adda ni Apo Jesus king ka. No ni Apo Jesus kakadkadwa na ka. Bo! Mariri na yung adda ni Apo Jesus kada kayo. Ay haan. Nya nga roti adda talikodan nyo. Kaya iyaw. Ibaong ko. Kino adda kanyam. Anya ti misyon mo. No adda marigrigatan akabsat mo. Iparinam ang adda ni Apo Diyos. No maup-upay papigsaem. No marururod, ikam ti kapyana. No napnap no pa'y latigalit, sursurwam amamakawan. Misyon mo da ita, mangtulong kinikabsa mo. Misyon mo ti mangipari na kadakwada nga adda Diyos. Anya ti aramid ni Apo Diyos, dadta ti ayat, kinapakumbaba. Anya ti aramid nga adda ti Diyos, adda pinakawan, adda sinaranay. Anya ti aramid adda di Diyos, no adda mabisin pa kanem, no adda marigatan tulungam, dadya nga rutin na Diyosan nga aramid. Kataptan no maaramid tayo di kakabsat, apay hantay nga ta nga kapulpulapul ni Apo Jesus. Hantay nga ta mari na nga kapulpula kadkadwa na tayo ni Apo Jesus. No maaramid tayo diyan nga ta nga maibaga tayo nga every day is Christmas. Kung kuna tayo, di mat? Christmas lata ano adda Dios ta pusom, adda ni Apo Jesus ta pusom. Ori ka Christmas amin nga Christmas, ori ka kanam amin nga lechon, ori ka tudukom amin nga lechon kada Christmas tree amin nga Christmas tree. Nyo je puso ka nagaddayumet, ag-awam met laeng magbanbannog ka laeng, agsaysayang ka laeng. Nganya ti kunana agkararag kayo, ti anyaman akasasaad, agragsak kayo. Kuna ni San Juan Bautista, dadta kadkadwayo kapulpulapul yung amdiyo ammo. Nagmayat ko mga kunana ka, wen dadta kapulpulapul yo ammuyo, adda kayo kenkwana, adda isuna kada kayo. Nagmayat ko mga dayati ibagana kada tayo.